buongiorno stronzo vate la oh stronzo ti puzza il culo de merda secca hai capito? la panzone de merda se solo potessi capire un'ora o due non mi cagare cazzo ti puzza il culo monza da cazzare mi stavo a far cazzare scemo quello che mi dici mi entra da orecchie in me dice mh dal culo te puzza il culo senti stronzo de merda te puzza il culo de merda se solo te lavassi il culo un po' di più lo faresti fuori a te a me a mi stronzo de mi figlio e lo faresti fuori a tutti ah stronzo guardi dove sei messo dentro al naso oh no un po' venite qua scemi oh te dimmi che devi fare questo culo o te ne vado a far culo dimmi che cazzare sei stato qua gli mando a far culo gli toccarci al culo e uno se in bocca bravissima te? io me ne vado a far culo bravissimo e te? io vado in bagno vado a cagare e poi me ne faccio manco il bidet bravissimo è meglio per te se non te lo farmi te se no te lo piaccarci il culo finchè non te pio alla diarrea hai capito pezzo di merda? si grazie